Kungmei Khrista zanc khou ruina, meic guay ta kaluaina, salam sw e. Aniu sei ringc a bammei hei, Ravguangc tuang zauzian paan rui e. Katuang siamruai swna bam diu khang, kahym lungcdauh diu khang, kamei ruina aniu tuang panty ti hei zay saengclouna bammei tuang e twmei khatni siam rui khou, nthukmei aniu Ravguangc thungc ku khang kalam nai. Mi kiu thu aniu khang kamei ruina gaychamv hei phungc guanglou the. Mi tuang gaychamv hei Matthew, Mark, Luke rui hymei gaychamv khou tei ni hylou e. Mbu diang a John rui hymei gaychamv khou, John ruina hy haploumei, akhatni hylou rey kanmei book Matthew, Mark, Luke khou hylou reymei tei ni kamei rui hy kaluai dana dincloumei hei naina bam e. Nthukmei book akhat swna John ti hei lai, meic guay nunc ruina bahap tau nuhmei, lau rui ni, ganvthauh rui ni, mi cham rui ni, ningtingmei rui ni, thay nuhmei, meic guayna pa lana gaeng nuhmei tuang Bible re twna John rui hymei gaychamv ti hei heikumna lai. Lauziu nac rui ni, mi tuang duibak khou tei zaek nuh, kaguanna zaek nuh, guipuang daihmei rui ni, mi tuang duibak khou tei zaek nuh twmei tuang book akhat re, na heikumna lai. Heikum tipui zaeng khou ruina nthukmei gaychamv khatni Bumaengh tuang lam khou gayna dinc tipui zaeng khou ruina, mi tuang book ti hei Bumaengh tuang gospel twna ni kau e. Spiritual gospel twna ni kaupui tuang the. Mi tuang book hei mbuna hyloumei, nthukna hyloumei hei akumh tina cho twna aniu kakhan ni tu the. Nthuk liammei thu Bumaengh Nthanmei ruina kachulou mak ta hylou tuang the. Kaneimei khou thu mi tuang book hei John, latdiutatmei John ruina hylou tuang the. Kamei thow cho twna aniu kathai tu the. Poubauhmei Jisu Khrista daeng anana bammei pu, Poubauhmei Jisu Khrista le diang a lungmeipu Peter, James, John kaniw hei Poubauhmei Jisu Khrista daeng anana, kaniw aluanna, tun cham zang cham ma lungmeipu swpui nganv ganv khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lam diang a mbuna thaymei ni nai the twmei hei aniu thay. John twmeipu hei Jerusalem tuang church tuang kapy tiangdai swna ni kamei lungclou the. Bible khou zauc pwki, kamei hei ganv na mpouh twna ni kau e, thouna gaymei, bauhmei, gospel khou ruina mpeyna kambauna lungcloumeipu akhat re twna ni aniu how tow the. Nthukmei tuang lat hei, mi tuang John tuang gospel khou lou tipui zaeng khou ruina, sa kamei tu kumna, spiritual gospel, nthukmei tuang khou, thay heimei nunc tuang lungning tei ni, hak palana, tidai palana kakhan nuh. Icham chammei mei nunc rui ni, mi tuang lat khou hei, kathay lana, gaengmei mpeyna khang, bumaengh tuang panty khang, tidai thau nuhmei tuang lat hei hylou the. Nthukmei tuang lam hei mpeyna hylou e kummei ki tha. Aniu mi tuang John tuang introduction kalam hei, kalam kaguay na ta asei, kaganv duimei ganv khou, ra ngam mak khe kummei ki tha nthukna salou nimei tha. John tuang gospel khou kuidunmei theme ta, latdyn ta hei kumna salou nimei tuang the. Reyliangmei khou, mi tuang John tuang gospel khou Poubauhmei Jisu Khrista hei thow cho twmei hei nthukna hylou the. Kamei hei Ravguangc Nac Mpouh, Son of God, Ravguangc Nac Mpouh e twmei hei dinclou e. Kamei hei Ravguangc e twmei hei dinclou the. John 1 tuang 1 khou hei kumna hylou e. Thaurey khou lat nai bam khwan e. Lat tei Ravguangc khou nai bam khwan e. Kumna lat tei Ravguangc khwan e, twna hei kumna sa e. Kamei hei Ravguangc e. Kamei hei Ravguangc Nac Mpouh e. Poubauhmei Jisu Khrista maansei nac na ramh mak ge, meic nac mpouh na ramh mak ge. Hei khou tei rui hianna sa guang laki, Poubauhmei Jisu Khrista thu Ravguangc Nac Mpouh de. Thau rey khou rui na, puak thau, puak siak khou rui na, kahow khou rui na, kabangbi khou rui na, naina bammeipu, kamei thu kahowmei ni mak, guaymei ni mak, kanganv maeng a, tingsaeng zaeng, tingsaeng zaeng, naina bammeipu e, ringc a bammeipu e twmei hei John rui hymei gaychamv khou, hei kumna nthukna hybi tuang e. Nthukmei tuang lat hei, hei kumna sa the. Poubauhmei Jisu Khrista ni karana kalam kha sa ngachapna dincloumei hei nai the. Akumhmei tuang kamei rui salou bo, ai hei ringhmei tian e. John 6 tuang 35 khou hei kumna hylou the. Ai hei mbaanv khang gaanhmei e, 8 tuang 12 khou hei kumna sa e. Ai hei lauziu nunc tuang saengmun e, 10 tuang 7 khou. Ai hei gaymei lauziu gaenghmei pou e, twmei hei 10 tuang 11, 14 zauc key the kumna howmei e. Ai hei ringcthau datmei, akhatni ringhmei kiu e, twmei John 11 tuang 25 khou hei kumna hymei e. Ai hei chaeng e, nchumhmei e, akhatni ringhmei e twmei hei John 14:6 khou hei kumna hylou. Ai hei drakha luai e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na, karana kalam khou sa lana, ramh khat le sa ngachapna dinclou the. Mi hei, Poubauhmei Jisu Khrista thow cho twmei tuang lam khou hei mbuna dinc bammei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh e. Ravguangc Nac Mpouh e, kamei hei Ravguangc e, kamei hei ngammeipu e twmei hei nthanna mi tuang lat nunc rui na dincna bam e. Kamei hei Ravguangc Nac Mpouh e twmei hei tabui rui na mbuna dinc dat bo. Theihmei tei ngam lana ringcthau dat kamei hei, theihmei rui na ringcthau dat kamei rui lianmei thu, Jisu Khrista hei meic baihmei ramh ge, kamei Ravguangc Nac Mpouh e twmei lian. Kamei hei Ravguangc rui ndiu guangmei pu kiu the. Rey rey dau ta kamei ganv khou muhzwng nunc na dinc kasuakloumei, Messiah twmei kabah kiu thu thau teiloumei Khrista twmei tuang the. Heipu kiu the. Ndiu guang puni twna nrianloumei pu kiu sei thu guang tang the twmei hei Bible khou nthanna hylou the. John 1 tuang 14 khou tei hei kumna hylou e. Lat tei meic pumc sa guanna, zauzian khatni nchumhmei padikna aniu pang khou lungclou the. Aniu katuang hymdaihmei, Kapu, Nac, Mpouh, akhatnamei tuang hymdaihmei how the, twna Bible khou nthanna hylou the. Sa guanna, Ravguangc rui na ndiu guangna, mi tuang kandih khou maansei khat swna lungcloumei khou hei, kamei rui na mpeyna khang kalam khou dinc ni ra makmei, nchumh ning e, saloumei tuang lat hei nchumh ning e twmei hei lianlou the. Kamei rui na nsinloumei tuang, sauloumei tuang taanv hei ni talou e. Mi kiu thu, dui ta zauh ding guangloumei, now suanmei, Kana khou, Kana khou now suanmei tuang ganv khou tei, dui ta zauh ding guanglou the. Miktiatmei ta thay makmei ta kamei tigaylou khou, mi rui dinmei kiu thu, kamei hei Ravguangc Nac Mpouh e, ngammeipu e, twmei hei lianlou e. Puanzing tanna, dui kamuhna bammei tuang ganv khou tei, dui ru khou kamei ta guang tuang, kamei hei mi cham rap mak ge twmei mi khou tei lianna mei san the. Puanzing ta khamlou the. Mi rui lianmei thu, kamei hei ngam naimeipu e. Ting puanzing, duipui duidai, kanungna bammei, kamuhna bammei ti hei kham ngammeipu e twmei hei nthanna lianloumei tuang the. Lazarus theina bam khwan e. Chwnchu zaeng sina, mikdui keyna bammei tuang ganv khou kamei rui guang lana, Lazarus theimeipu ti hei tiring khalou tuang. Theihmei ta ngammeipu e, theihmei ta tiringna ngammeipu e twmei hei kamei tiilou tuang. Katuang panty khou rui ni kamei thei bam khwan sini, zaeng nei thumh pi nei tei, theihmei ta ngamlouna tarou khou rui ringcthau kanmei hei, hei kumna ndauhlou the. Zaeng nei khat ni, zailat khou, duipui khou, khatni matuan tuang ganv khou khan sini bam mak khe. Mi ganv hei kamei ruina, kha hei gayna nim panuh diu khang tei talou kan the. Mi rui lianmei thu, khouringh khou na kalung parik pra, leina, theihmei, sumei, kaguayna ta sinipu, hei guayna ru khou kamei ngam naina lung e twmei hei Bible khou nthanna hylou the. Heikummeipu khou, Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista khou kaneimei tuang thukmei latdyn khou lwmlou e tu e thei, lwmlou e tu e thei, ringcsuakmei tuang panty, tingsaengzaeng ringcsuakmei tuang panty hei laatow puni the twmei hei Bible khou nthanna hylou the. John 3 tuang 16 khou heikummei hylou e. Kalam thu Ravguangc rui mbaanv ta hei di kamv nzianpui zaeng rui Kanac Mpouh akhatnamei ta hylou the, thow puni, thow puni. Kakhou lwmmei guay thei dat mak ngam, ringcsuakmei laa khang e, tingsaengzaeng ringcsuakmei tuang panty hei laa khang the. Mi kiu thu ringh bam nang laatow puni the. Hei kummei tuang, Poubauhmei Jisu Khrista khou, Ravguangc Nac Mpouh khou, Ravguangc rui ndiu guangmeipu khou tei lwmlou e tu e tha, ringcsuakmei tuang panty laatow puni the. Lwmloumei twmei kummei tuang, aniu tuang panty kaguayna, aniu tuang lungning kaguayna, Ravguangc khou tiiloumei, Ravguangc khou nangloumei, kakhou lwmloumei, mi khou tei ringcsuakmei tuang panty laatow puni the. Ringcsuakmei tuang panty kummei tuang, tingsaengzaeng Ravguangc le, Nac Mpouh Jisu Khrista le tingkauh khou mbaanv thayna, ryanramei tuang maengna lungcna bam punimei, neihlana zaeng gayna, katuang suaihiam zauzian lungc khou lungcna bam punimei tei, ringcsuakmei tuang panty, eternal life na sa tuang. Ringh tu thena ringc bammei tei eternal life na sa mak ge. Tingsaengzaeng ringcsuakmei tuang panty sa mak ge. Ryanrana meic kuam khou ringcna kadaeng bammei tei ringcsuakmei tuang panty Bible rui sa mak ge. Ravguangc le, Poubauhmei Jisu Khrista le, kamei tuang katuang nthanmei nunc le, tingkauh kandih khou neihlana mbaanv thayna lungcna bam nimei ti hei ringcsuakmei tuang panty twna Bible ruina samei tuang the. Mi tuang ringcsuakmei tuang panty Ravguangc ruina aniu khang tiilou the twmei hei John rui hymei gaychamv khou kuidunmei latdyn swna hyloumei hei nai the. Mi tuang kaipat, ringcsuakmei tuang kaipat hei aniu ruina Poubauhmei Jisu Khrista lwmlou e tu e tha, laatow puni the. Mi tuang taanv dai hei Bible khou zauc tei thei, John rui hymei gospel zauc tei thei, Bumaengh Nthanmei ruina, Holy Spirit, kamei ruina taanv dai hei talou pu tuang. Kamei ruina taanv swloumei khou, kamei ruina aniu tuang panty, maansei na tuang panty the tina lunghlailoumei khou, mi tuang ringcsuakmei tuang panty, lunghlaimei, gaymei twmei hei guang e twmei hei hylou the, nthukmei swna. Mi tuang ringcsuakmei tuang panty laaloumei, Poubauhmei Jisu Khrista thei laymei kaziam nunc khang thu Bible khou nthan hylou de ti. Anei mi tuang panty khou mbaanv thayna, nsu nzaenghmei naina katuak katinna guang khwan sini lungc ngam de. Ryanramei ru khou ta lungc ngam e kalam kiu thu, Ravguangc aniu khang pumtan tiilou. Mi twna ramh ge twna sa e. Katuang Bumaengh Nthanmei ruina aniu ti hei lungchamlou the. Kamei rui aniu ti hei gay chaengzaylou the. Aniu ti hei ncham cheilou the, swmlou the. Heikummeipu ruina sei ni, guang nimei ganv khou ni, aniu ti hei bam cham tan tanna bam e twmei hei John tuang gospel khou nthukmei lou the. Mi tuang Bumaengh Nthanmei ruina aniu ti hei nchamlou puni the. Pat kanmei tuang lam khou, hylou kanmei tuang lam khou, guang nimei tuang lam khou kamei ruina anei khou, nang khou akhou tithaylou mak ge tu thei thay ngam makmei, ndauhlou mak ge tu thay ngam mak ge twmei hei Bible khou nthanna hylou the. Asei hei aniu John rui hymei gospel tuang kuidunmei nthukna aniu nking chamloumei khou, kakhan chamloumei khou hei akumh khang cho aniu Aniu mi tuang gospel, John rui hymei gospel ti hei aniu nthukna laa khang the, Ravguangc lat ti hei. Aniu huayneymei le kazauhna mi tuang lat hei pa khang e, kathay khang e. Aniu huayneymei le kazauhna kathay tu the, kai tu the. Mi tuang book khou bumaengh tuang swmei lan mpeyna hyloumei ti hei anei rui na ariu ni the. How e tu the, ariu e tu the, laa khang the, kalou ta gay mak khe. Hei kiu thu tabui, Jisu Khrista hei Ravguangc Nac Mpouh e. Kamei hei Khrista e, Ravguangc rui ndiu guangmeipu e. Kakhou lwmmei tu tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang panty nai the twmei hei pariumei ganv khou, sumei ganv khou, howmei ganv khou laalou khang the, mi tuang landai ni hei nei laa khang the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista khou lwm tipna lwm khang the. Kata laalou lana ringcsuangmei tuang panty, ringh bam laatowmei tuang panty khou tei neihla zaeng gayna lwm khang the twmei hei aniu nthanna thay the. Asei mi tuang kandih khou kaziap swmei akhat swna, ringh bam phang towmei nunc akhat swna, Christian akhat swna lwmmei ganv khou hei ningtow dat khang nthukmei John tuang gospel khou salou mak ki thu, John ruhna padeih akhat zauc tu the. Ryanra ryanriumei katuakmei azuh bam khwan sini lungc gay riu twmei sa. Kalam ki thu nangniw khang swmloumeipu, nkhaloumeipu, Bumaengh Nthanmei tiilou puni. Ai apu daeng thangc ta lana guang dat puni de. Ai nangniw tuang nkhalou puni, chaengzaylou puni twmei tuang lat hei salou the. Asei aniu pumhmei tuang kandih khou lungc a bam e. Ryanra ryanriumei ariu nuh e, pumh khou leina kumhmei naina lungc a bam nuh e. Ravguangc tigaylou ngam e. Ravguangc na pi tuang puatrit ta phungc diu khang tei nang khang pumtan tiilou ngam the. Katuang Bumaengh Nthanmei nang khou akhou lungc a bam e. Kandih khou ryanramei tuang cham azuh guay patna bammei ganv khou, rihpian, ravpian azuh guay naina bammei ganv khou ni kamei rui aniu ta kaenglou ngam e. Aniu ta bam duang bam e. Lungning tuang puatrit phungc a bammei azuh guay ta ni kamei rui na lagatlou ngam e. Katuang pumtan paan rui na mi tuang kungmei singbut, kungmei tuang duibak tei kang ngam diu khang, nzaeng ngam diu khang tei pumtan kamei tiilou e. Asei aniu kaikhunc tuang issue naina bam nuh de. Nowpu kanei kak khou, pu le na kak khou, kaikhunc khou, kandih khou, nam khou problem mei thu kandih lungc tiu zaeng rui na naina bam nuh de. Nthukmei tuang lak ki thu, nang rui na Bumaengh Nthanmei ti hei, heikumhmei tuang kungmei azuh guayna khou nang tuang panty ta sin diu kha, nang swn ti hei kamei rui sin diu kha, kamei rui ningmei khou ta taanv diu khou tei nang rui tiilou dei cho twmei nthukmei the. Nang ningmei taanv pi zaeng rui na, mbaanv tuang swn rui na kahaw ta lungc pi zaeng rui na, kaikhunc khou problem gayna mi ta solution guang dat ngam mak bam tuang de. Nam khou ni, dai ni khiam, latsaram khiam, nsumhmei khang ding mak, kakhang kakhang a kaka kak tu kana kakhat khou rui na problem bam tuang de. Kim kei mak bam tuang de. Asei aniu Bumaengh Nthanmei rui chaengzayloumei khou lungc e tu thei, aniu rui na Ravguangc hym lungc dauh rui na gaymei hei mi tuang kandih khou, mi tuang town khou, kaidai kaidai khou, nam nam khou, kaikhunc khou hei mbuna nai punimei tuang the. Kum zaeng asei hei aniu nthukmei tuang latding hei laalou khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou khou, nang kaipouc, akaipouc, ata guloumeipu, nang ta guloumeipu na laalou khou, katuang Bumaengh Nthanmei aniu khang tiiloumei ta aniu rui chakhwang sw lana kamei ningmei thei layna lungc di khou, heikummei tu thei Ravguangc hym hei aniu mbuna heikumna lungc dauh ngam puni the twmei hei heikumna salou nimei tuang the. Mi ru rui mbuna nei sei gaymei, gaychamv hei laaloumei, mi tuang ram gay ta mbak towmei nunc sw lana aniu gaychamv ni ding kadai bam di khang tei aniu khou the twmei salou nimei tuang the. Nkhamhmei khou John sui tuang 31 tei kumna paplou ni e. Tiki Jisu hei Khrista, Ravguangc Nac Mpouh e twmei nangniw lwm khang, kumna lwmmei paan rui nangniw kazanc khou ringhmei laa khang mi guay hei hylou tuang e. John rui hymei gaychamv hei, Bible hei, aniu khang ruina, kandihmei khang ruina hyloumei hei, aniu lwm diu khang, laalou diu khang, ringcsuakmei tuang panty laa lana, mbaanv thayna lungc diu khang tei kamei ruina hyloumei tuang the, hyloumei tuang the twmei hei Bible khou the. Meic guayna ru khou Ravguangc tuang suaihiam zauzian buna hylou sw tuang the. Tingpuk kandih ta damcloumei Ravguangc, Ravguayna Ravguangc, Kaipouc guayna Kaipouc, Guangc guayna Guangc, nang ta daihna thungc ku e. Sa e Ravguangc nang tuang latlu gaymei, sa swlou kanmei guay khou tini nang rui siamlou pw tho. Nkingloumei nunc guay khou ni nang rui siamlou pw tho. Sa e aniu panty tinailou bammei ta Ravguangc nang ta daihna thungc ku the. Aniu kaikhunc gaymei tiilou bammei ta thuanc ku e. Aniu khang church gaymei tiilou bammei, nam gaymei tiilou bammei, town gaymei tiilou bammei, aniu tuang state gaymei tiilou bammei, aniu tuang country gaymei tiilou bammei ta thuanc ku e. Nang hymdaihmei sw kaniw tho. He ringhmei Ravguangc, mi tuang bangc kandih khou e, ravpian ravri sipui zaeng khou rui, nang ta kalum ni sini kalum ngam mak nga bammei, nang lat chu ni sini chu tow ngam mak nga bammei, nang tuang ringhmei gospel lat tei nking ni sini nking tow ngam mak nga bammei nunc guay ta ni, he Ringhpouc nang tuang Bumaengh Nthanmei tu kasuklou pw tho, swmgaylou pw tho, missionary ndiulou pw tho, pastor ndiulou pw tho, nang tuang ringhmei gospel lat sa nimei maansei ndiu guanglouna kaniw ta ni nang ruina swmgaylou o. Ryanramei khou kailou bammei positive swna bam gaymei, khatnina quarantine swna bam gaymei kaguay ta ni nang bangc salou the. Doctor, nurse guay ta ni, police guay ta ni, volunteer guay ta ni, authority guay ta ni nang bangc salou the. Nang ruina kaniw ta ni nkhavlou o, suaihiamlou o, healing swlou o, tigaylou pu o. He ringhmei Ravguangc, mi tuang ravpuat hei guangpui zaeng khou rui Tamenglong town khou hei ni containment zone hei kau palou kan the, kabamv panguh charuk khou hei. He Ringhpouc, aniu ta nang rui nkhavlou o. Nang rui ramh nga aniu ramh khat sini sw dat ngam mak khe. He ringhmei Ravguangc, nang ruina mi tuang kandih hei tigaylou o, healing swlou o. Aniu kandih hei Ravguangc nang hymdaihmei bam ti swlou pu tho. Sa e, aniu ruina nzianmei Nagalim twna India kanei kakhou pari rana bammei guay ni, nchunzaenghmei nang rui tiilou o, katumhmei lungc khou mi tuang freedom hei tiguang thuilou pu diu khang huayney pi tuang the. Nagamei guay khou ni nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kasuklou tho, Indiamei guay khou ni kasuklou pu tho. Mi tuang solution hei katumc mak guang pwkhou aniu tuang kandih hei nchunzaeng ngalung puni the, nang tuang guangcdic tiswlou puni the, aniu loumei. Kummei zaeng khou ruina kapi kaga swna bam gaymei maansei azuhmei ta ni, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kasuklouna katumhmei lungc khou mi tuang solution phungc guang ngam ni khang kham pu tho. Aniu kandih kasiamh mak bammei officers nunc guay khou ni, employee nunc guay khou ni, private tuang taanv taanna bam gaymei, kaiswlou taanna bammei maansei azuhmei ta ni nang bangc salou the, lungning gutna tang ngam ni khou ni nkhavlou pu tho. Student nunc guay ta ni nang bangc salou the, kaniw school ni college ni ta kei dat ngam mak bam e. He ringhmei Ravguangc, nang rui katumhmei lungc khou mi hei ni tiitalou dat diu khang nang rui nkhavlou pu o, khatnina ravkai ni ku dat diu khang nang rui nkhavlou pu tho. Kumna student nunc guay khou ni full of wisdom and knowledge tei tiilouna kaniw guay ni latrik laisu heimei ningting takmei kaikhunhmei ta, church ta, kanamna ta, kazati ta zatkauh thaumei nunc sw diu khang student nunc guay khou ni heimei ningting takmei gayna chap pat diu khang, officer gayna chap pat diu khang nang rui siamlou pu tho twna aniu changkhat lung khatna swna huayney the. Mi tuang bangc kandih khou hei suri cham chuna bam e. He Ringhpouc, nang pang rui ramh nga aniu ramh khat sini sw ngam mak ge. Nchunzaenghmei tiilou o, kandih kabam guay khou nang ta thaymei tiilou o. Poubauhmei Jisu Khrista zanc sanmei guay khou nang rui siamlou pu tho. Swnu nau nianna bammei, kapi sumhmei, kaphay kabangc kapumc suna bammei, leina leichat hei zumei, cancer tuang leina bam nuh the, diabetes tuang leina bam nuh the, kidney tuang, heart tuang, kumna tei kazauh baihbaihmei tuang leina zu nai bam sini he Ringhpouc kaniw huayney bam khwan ni thei, khatni na tigayloumei ta lanina maswna bam khwan ni thei, nang tuang Bumaengh Nthanmei ta rui na kasuklou o, khatni na nang baanc ta rui na kahilou, healing swlou pu tho. Nazareth Jisu zanc khou gay kan di tho. Lungcsi ryanrana bammei zu nai bam khwan ni thei, he Ringhpouc nang rui sum gaylou o. Tuzang khang maeng a bammei, pheyban maeng a bammei, kaisaeng maeng a bammei, hei zumei ta ni nang baanc salou the. Mi tuang bang kani khou chara khatna sini tu khang maeng a bammei nai khwan ni thei ni, nang rui na sum gaylou o, kaniw khang kage naimei guay tei tiilou dat padiu khang aniu chwn khat lung khatna sini huayney pi tuang the. Sandui kage naina bammei, khatni na kaniw khang kage nai rammei tuang puat laatow nina bammei azuh ni nai bam nuh e, kaniw guay khatni nang rui na tiguang thuilou pu o, nang rui sum gaylou pu o, Ravguangc nang khou lwmmei ti tiplou pu o. Kumna sa e gospel message swlou kanmei guay tei ni, Poubauhmei, kaniw lungning khou tei ai ni Poubauhmei Jisu Khrista ringhmei Ravguangc ta kiu kaipouc swna laa ni the twna lungning khang dinglou bammei guay tei ni, nang tuang Bumaengh Nthanmei ta rui kasuklouna, sa e khou rui thaulouna kaniw tuang panty san san tingsaengzaeng ringhmei panty ai mphang the. Poubauhmei Jisu Khrista khang theilou the, khatni ringcthau ra kan the. Neih khat pi nungc kiu ai ni lwmloumei pang rui hei sini suai mak ring dat puni the twna machwn gaymei ta tiilou pu tho. Aniu chwn khat lung khatna swna kage naimei guay khang huayneylou kan the. Suai ntang mak khwan sini lungning rui machwnna huayneyna bammei maansei zu khatni kaniw ningmei tei tiguang thuilou pu tho twna ngam pary rui bammei Ravguangc, aniu khang Calvary Cross khou ryanra khang theilana ringcthau ra kanmei pu Jisu zanc sa nang huayney the, Jisu zanc khou rui. Amen. Sunday morning service tuang duan swna thu, mi khou rui na luailou the. Sai tuang service khou kadamlouloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiam tiiloumei sw diu. Heikumna tithaylou nimei khat rui na asei tingzin pung 7 makhai kaimei ganv khou aniu tingzin tuang service tei nai dat puni. Mi tuang service khou tei gaychamv hei Miss Ruth Guanmei, Master of Divinity, kamei rui na raclou puni. Kumna zaylou nimei tei Gaythuingam, Gaythuingam Gaengmei, Senior Promoter BYF, meic guayna tingzin tuang service khou tei ni kadamlou chamlou da khou twna tithaylou tuang the, meic guayna ta thuanc ku the.